Oke, sanak. Oi, sasak angok awaknyo, sanak. Halah. Patang awak basobok laki, sanak. Kini basobok jo bini, sanak. Sia bininyo ko lah? Rana Sapira, sanak. Awak basobok jo Rana Sapira kini, sanak. Ah, kua. Rana Lida. Ha, iko adinda awak. Alah artis rancak iyo lo, ah. Insya Allah, amin. Laki artis lo, awak artis lo gitu, ah. Ah, jadi carito kini, Rana. Abang ka batanyo jo Rana, mah. Ah, apa tu, Bang? Nan Randa Putra tu emang laki Rana? Iyo. Iyo, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah memang tu laki, ya. Iyo. Oh, betul. Ado lagu duet jo Randa tu, apo lagu duetnyo tu? Banyak, Bang, Janji Babuah Luko. Ah, Janji Babuah Luko tu, bae salayang, ah, ba namo, ba caro, eh? Apa ya? Cubo salayang. Yang lain itu lah. Ah, yang lain itu, yo, yang Lupo lo nan lirik. Ah, yo, ado lagu terbaru Rana yang alah tayang di channel YouTube Randa, Bang Randa Putra. Ah, apo lagu itu? Tutuik Talingo Piciangkan Mato. Tutuik Talingo Piciangkan Mato. Ba bunyi tu. Apa? Dak lo. Lupo lo Rana Sapira, sanak. Alah, alah. Oh, yo. Jadi, abang ka batanyo ka Rana mode ko, ah. Oh, baa lo awalnyo Rana bisa masuak ka dunia entertain ko? Sia yang maajak Rana masuak ka dunia rekaman ko dulu? Pastinya orang tua Rana. Urang tuo Rana, Pertama kali mensupport, Pertamo sakali mensupport. Karena keluarga Rana kan keluarga seni juo, jadi, iyo, termasuk apa, mah. Pokoknyo turun ka anaknyo. Keluarga seni, jadi disalurkan lah gitu. Oh, mode tu, mah, yo. Oh, sudah tu rekaman pertamo di ma, Rana? Rekaman pertamo samo, ingek bana samo Om Devi Ardi waktu itu, di Deras Record. Bang Devi Ardi, yo, tu pertamo kali rekaman, mah, yo? Iya, pertamo kali waktu tahun 2014 waktu itu. Oh. Lah 10 tahun yang lalu. Berarti masuk dunia entertain ko memang lah dari bimbing orang tuo, mah, ndak? Iya. Mangko sampai acara Lida ke dulu, dak? Itu support orang tua juo waktu itu. Ma dulu Rana apo Arif Lida? Dulu Bang Arif. Dulu. Bang Arif 2018, Rana 2020 lah. Oh, Rana 2020, mah, yo. Ah, kini apo lagu terbaru Rana? Iyo, lagu yang Ana bilang tadi tu. Oh. Yang duet samo Baranda. Oh, Ana baru ingek refnyo. Bukan hanyo harato iduik labiah tapandang, tapi harago diri nan labiah dipandang urang. Elok laku baiak budi, biapun bansai di diri, sanang ka tibo. Oh, mode tu. Bialah bansai di diri, bisa sanang bisuak nan ka tibo gitu. Versi duetnyo lah tayang di channel YouTube Bang Randa Putra. Berarti lagu-lagu tu memang di YouTube Randa sajo, yo? Oh, khusus duet samo Bang Randa. Oh, mode tu, yo, yo, yo. Ah, iyolah, Rana, dek ari lah ka dakek magarib, ah. Semoga Rana Sapira dan Randa Putra menjadi keluarga yang samawa, Amin, Allah, cukuik sakali, ya, pernikahan dalam seumur iduik. Amin. Sanang di dunia, bahagia lo di akhirat ndaknyo. Amin, ya Allah. Ya, sukses selalu untuk kalian berdua dan keluarga semuanya. Makasih semuanya. Oh, berarti kalau kampung Rana di ma? Padang Aro, Solok Selatan. Padang Aro, Solok Selatan. Uang Padang Aro no kiro no, Miang. Alah, alah. Itu Muaro Labuah tu. Betul, Muaro Labuah, yo. Kalau bahaso Padang Aro? Apo, Miang, emang? Ado okok tang, Mang, ya kan? Ah, itu. Alun ado okok tang liah, ceh. Alah. Ah, oke, sanak. Ikolah Rana Sapira, sanak. Ah, inyo istri dari Randa Putra. Ah, saksikan lagu-lagu terbaru Rana Lida, ya, sanak. Rana Lida yo, Rana Sapira yo, yo gitu. Tapi entertainnyo Rana Sapira. Iya. Eh, Rana Lida, Di Minang, di Minang Rana Sapira. Oh, Rana Sapira. Oke. Sukses di dunia, bahagia lo di akhirat ndaknyo. Amin, ya Allah. Salam kapa dari Panjulu Ye ya, tahun 2002 ya. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mode itulah sanak. Oke. Ha, lah tu mah. Dadah.